Cześć, witam wszystkich i mam nadzieję, dzisiaj macie dobry humor, tak? Dzisiaj mamy święto, o, cały chrześcijański świat dzisiaj świętuje Zielone Święto i dlatego musimy mieć dobry humor. Święto to czas, kiedy musimy otrzymać jakieś prezenty. I kto lubi otrzymać prezenty? Podnieście ręki. Wszystkie. Ja tak samo. I dzisiaj takie niezwykłe święto, bo zazwyczaj jakby my, kiedy mamy święto, to my otrzymujemy prezenty. A dzisiejsze święto to święto z okazji prezenta. То оно было усталевано з оказії презента. Бог дав нам презент, і ми так, то добрий презент, то мусимо святувати то. І dzisiejsza moja kazań nazywa się Święto to czas otrzymać prezenty. I potrzebuję pomocy i poproszę, kto ma Biblię pod ręką, żeby my przeczytali tekst dzisiejszy, to Dzieje Apostolskie, 2 rozdział. Jeśli kto lubi czytać, to tam duży taki tekst, trzeba przeczytać z 1 po 33 werset. I poproszę. A gdy nadszedł Dzień Zielonych Świąt, byli wszyscy razem na jednym miejscu. I powstał nagle z nieba szum, jakby wiejącego gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, gdzie siedzieli. I ukazały się im języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i usiadły na każdym z nich. I napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch poddawał. A przebywali w Jerozolimie Żydzi, mężowie nabożni, spośród wszystkich ludów, jakie są pod niebem. Gdy więc powstał ten szum, zgromadził się tłum i zatrwożył się, bo każdy słyszał ich mówiących w swoim języku. I zdumieli się i dziwili, mówiąc: czyż oto wszyscy ci, którzy mówią, nie są Galilejczykami? Jakże więc to jest, że słyszymy każdy z nas swój własny język, w którym urodziliśmy się? Partowie i Medowie i Elamici, i mieszkańcy Mezopotamii, Judei i Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii i Pamfilii, Egiptu i części Libii, położonej obok Cyrenei, i przechodnie rzymscy. Zarówno Żydzi jak prozelici, Kreteńczycy i Arabowie słyszymy ich, jak w naszych językach głoszą wielkie dzieła Boże. Zdumieli się wtedy wszyscy i będąc w niepewności mówili jeden do drugiego: cóż to może znaczyć? Inni zaś drwiąc mówili: młodym winem się upili. Na to powstał Piotr wraz z 11. Podniósł swój głos i przemówił do nich: mężowie judzcy i wy wszyscy, którzy mieszkacie w Jerozolimie, niechże wam to będzie wiadome, dajcie też posłuch słowom moim. Albowiem ludzie ci nie są pijani, jak mnie macie, gdyż jest to dopiero 3 godzina dnia. Ale tutaj jest to, co było zapowiedziane przez proroka Joela. I stanie się w ostateczne dni, mówi Pan, że wyleję ducha mego na wszelkie ciało. I prorokować będą synowie wasi i córki wasze. I młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starsi wasi śnić będą sny. Nawet i na sługi mojej, służebnice moje wyleję w owych dniach ducha mego. I prorokować będą, i uczynię cuda w górze na niebie, i znaki na dole na ziemi, krew i ogień, kłęby dymu, słońce przemieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim przyjdzie dzień pański, wielki i wspaniały. Wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia pańskiego, zbawiony będzie. Mężowie izraelscy, posłuchajcie tych słów. Jezusa Nazareńskiego, męża, którego Bóg wśród was uwierzytelnił przez czyny niezwykłe, cuda i znaki, jakie Bóg przez niego między wami uczynił, jak to sami wiecie, gdy według powziętego z góry Bożego postanowienia i planu został wydany, tego wyście rękami bezbożnych ukrzyżowali i zabili. Ale Bóg go wzbudził, rozwiązawszy więzy śmierci, gdyż było rzeczą niemożliwą, aby przez nią był pokonany. Dawid bowiem mówił o nim: miałem Pana zawsze przed oczami mymi, gdyż jest po prawicy mojej, abym się nie zachwiał. Przeto rozweseliło się serce moje i rozradował się język mój,
a nadto i ciało moje spoczywać będzie w nadziei, bo nie zostawisz duszy mojej w otchłani i nie dopuścisz, by święty Twój oglądał skażenie. Dałeś mi poznać drogi żywota, napełnisz mnie błogością przez obecność Twoją. Mężowie, bracia, wolno mi otwarcie mówić do was o patriarsze Dawidzie, że umarł i został pogrzebany, a jego grób jest u nas aż po dzień dzisiejszy. Będąc jednak prorokiem i wiedząc, że mu Bóg zaręczył przysięgą, iż jego cielesny potomek zasiądzie na tronie jego, mówił, przewidziawszy to o zmartwychwstaniu Chrystusa, że nie pozostanie w otchłani, ani ciało jego nie ujrzy skażenia. Tego to Jezusa wzbudził Bóg, czego my wszyscy świadkami jesteśmy. Wywyższony tedy prawicą Bożą i otrzymawszy od Ojca obietnicę Ducha Świętego, sprawił to, co wy teraz widzicie i słyszycie. Dziękuję. I teraz proszę, żeby wszyscy patrzyli w tekst. To taki główny tekst dzisiejszej kazania to werset 33. Wywyższony tedy prawicą Boga i otrzymавши от Ojca обетницę Ducha Świętego, sprawił to, co wy teraz widzicie i słyszycie. I są dwie rzeczy w tym tekście, na które chciałbym zwrócić naszą uwagę. Pierwsze to prezent, dar, który mamy od Boga. I tu napisano, otrzymавши od Ojca обетницę Ducha Świętego. I pierwsza rzecz, którą możemy mówić o tym darie, o tym prezencie, który mamy od Ojca, to, że on był obiecany. My otrzymali jego, ale to nie było coś таке, a co to było? To napisano, że ten dar, on był obiecany. Я не wiem, насправді, як то в Польщі, діти, повірте мені. На Білорусі то так, родиці зазвичай щось обіцяють своїм дітям. Вони mówią, kiedy ти будеш добре себе виховувати, так? Чи будеш добре вчитися в школі, тоді я дам тобі якийсь презент, айфон новий. І то, айфон. І, треба, як, в Польщі так чи ні? Да, to dobre. I zazwyczaj było tak, że dzieci, oni niedobre siebie wychowują. Tak? Oni nie uczą siebie tak dobrze, żeby my tak, jaki dobry chłopak, ty tak dobrze się uczył w tym roku, to na prezent. Zazwyczaj to bywa zwrotnie, tak? Tak było z naszą córką. Вона така добра дівчина, але то щось вона там якби не так добре себе поводила, як би хотіли ми. Але wszystko jedno, давались ми презент, який обіцяли. Chcesz, доча, лаптоп? Ну, добре, купимо. І щось подобного стає з тим, як зробив Бог. Але до того ми ще вrócimy. І так, презент, który otrzymaliśmy od Boga, on był obiecany. I Piotr mówi w tej swojej pierwszej kazanie, gdzie Bóg obiecał, że otrzymamy od Niego ten dar. I apostoł Piotr mówi, że to prorok Joel. Tak? I drugie pytanie, to jest pierwsze pytanie, gdzie Bóg obiecał, że otrzymamy ten dar? I drugie pytanie, a co to znaczy? Co to za dar? No dobra, Bóg obiecał nam, że otrzymamy od Niego Ducha Świętego. A dlaczego? Po co? Co to znaczy? Co to daje nam? I ten tekst Joela, on jakby mówi, co to znaczy. Zwrócimy naszą uwagę. Na to powstał Piotr, wraz z 11 podniósł swój głos i przemówił do nich. Mężowie, ludzie, wy wszyscy, którzy mieszkacie w Jerozolimie. Przepraszam, ktoś przeczyta, bo ja coś źle widzę. Nie, drugi rozdział, 15 werset, tam z 15. 16 nawet. 16.
Aha, 16. No tak, 15. Albowiem ludzie nie są pijani jak nie macie, gdyż jest dopiero 3 godzina dnia, ale tutaj jest to, co było zapowiedziane przez proroka Joela. Dalej. No tak, tak, tak. I stanie się w ostatecznym dni, mówi Pan, że wyleję ducha mojego na wszelkie ciało i prorokować będą synowie wasi, córki wasze i młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starcy wasi śnić będą sny. Nawet na sługi mojej, służebnice moje wyleję w owych dniach ducha mego i prorokować będą i uczynię cuda w górze na niebie i znaki na dole na ziemi. Krew i ogień i kłęby dymu. Słońce przemieni się w ciemność, a księżyc w krew. Zanim przyjdzie dzień Pański wielki wspaniały. І так. То така цікава історія. Щось злого стало з Ізраїлем. С поводу их грехов Бог зеслал рои шаранчи, и которые з'ядли wszystkie их плоны. И в вынику, в результате наступил глад. И, выдаясь, тоже люди послухали голоса пророка и жаловали свои грехи. I wtedy Bóg mówi do nich, że wszystko będzie w porządku. Sarańcza zostanie wygnana, a ten kraj, ich kraj, zazna dobrobytu. I troszeczkę później, to u Joela 3 rozdział, 1 werset, on mówi te słowa. I dam Ducha Świętego. To jakby oni robili grzech, i Sąd Boży przyszedł na nich. I oni tak, o, coś źle my robimy, Boże, przebacz nam. I Bóg patrzy i mówi, dobrze, usłyszałem, i dobrobyt przyjdzie na wasz kraj. Ale nie wszystko, to nie wszystko. Jeszcze dam Ducha Świętego. I co będzie z tego, kiedy przyjdzie Duch Święty? Widzimy, będą prorokować, tak? I co to znaczy? To znaczy, że Duch Święty, On robi w nas, On zmienia nasze serce. On посила rozumienie Słowa Bożego. Jakby wzrasta to, jakby nasze rozumienie Słowa Bożego. Kościół otrzymał dar Ducha Świętego. I musimy rozumieć poprawnie, że to nie był dar, jakby otrzymaliśmy trzecią osobę Trójcy Świętego jako dar. To otrzymali dar nie osoby, ale te dzieło, ta sprawa, którą robi ona. I co dokładnie czyni Duch Święty w nas? To, o czym mówiłem. Umożliwia nam zrozumienie Słowa Bożego. Он zmienia nasze serce, abyśmy byli posłuszni Słowu Bożemu. I spojrzymy, co mówi prorok Joel. Wyleję ducha mego na wszystkie ciało i prorokować będą synowie wasi, i córki wasze, i młodzieńcy wasze, widzenie mieć będą. Widzimy, że on mówi tu o wzroście wiery, wzroście wiedzy boskiej. I żeby nam jakby uznać pewność, jasność, lepiej zrozumieć, co to jest za dar, zwrócimy uwagę na to, co mówi Jezus o tym darze. To Євангеліє Jana, 16 розділ, 12-13 версети. І він mówi do uczniów, mam wam jeszcze wiele do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, prowadzi na was we wszelką prawdę, bo nie sam od siebie mówić będzie, lecz cokolwiek usłyszy, mówić będzie i to, co ma przyjść wam oznajmi. Тобто він mówi do uczniów i mówi, mam jeszcze coś powiedzieć wam, ale teraz wy nie możecie to zrozumieć. Ale później, kiedy przyjdzie Duch Święty, to będziecie rozumieć. Duch Święty, ten prezent, który daje nam Bóg, on pomoże nam rozumieć lepiej Boże Słowo, rozumieć lepiej Boga, Jego wolę. I nie tylko rozumieć, ale i żyć
І коли ми patrzymy на апостолів, то ще вчора вони там щось між собою хотіли, я хочу бути міністром фінансів, так? А już dzisiaj patrzymy i Piotr mówi kazań. I wszyscy z nich, oni wmarli za Jezusa. I już nie było między nimi tej walki, która była przed tym. Dlaczego? Bo Duch Święty, który przyszedł, on zmienił ich serca. On dał im rozumieć. І не тільки розуміти, а жити, як chce tego Бог. То насправді такий несамовитий дар Божий, який маємо від Нього. Так? То ліпше, ніж iPhone. Я не розумію, для чого хтось там любить iPhone. Miałem kiedyś, tak, nic takiego. Але Дух Святий – to najlepszy dar. Бо там всі наші narzędzia, вони допомагають нам щось там знaleźć в інтернету, якісь веди, так? Дух Святий дає нам розуміти Слово Бога. І то найважніше, що можемо мати в своєму житті. І друга частина того тексту, 63 версет, перша частина – то дар, який маємо від Бога, так? Co to za dar? Dar, jaki zmienia nasze serce. Dar, który wspiera nas. A druga część tego tekstu, na który chcę zwrócić naszą uwagę, to dawca. Dawca, który daje nam ten dar. Kto on jest? Так. То таке mamy дуже таке просто відповідь. Ten dawca – Бог, Ojciec. Он дав нам обітницю Духа Святого і певний час дав нам ten дар, який обіцяв, так? Але mamy там нюанси в tym tekstu. І знову wrócimy do naszego tekstu. Przeczytamy. Gdy więc został wywyższony prawicą Boga, otrzymał od Ojca obietnicę Ducha Świętego, wylał tego, którego wy teraz postrzegacie oraz słyszycie. Tak? Kto otrzymał Ducha Świętego? Wierzący. Syn. Tak. Jezus. Он был wywyższony prawicą Boga, otrzymał od Ojca Ducha Świętego i wylał ten dar na wszystkich. I zazwyczaj, jakby my czytamy ten tekst i nie widzimy tam tego. I wiele chrześcijan nie myślą, Jezus był tu, na ziemi. Jezus w ciągu 3 lat uczył uczniów, tak? A później mówię, добре, dzisiaj ja idę do Ojca, a i później przyjdzie Duch Święty. I on wszedł do Ojca i przyszedł Duch Święty. Wszystko. Jakby mieliśmy Jezusa, a teraz mamy Ducha Świętego i to lepiej. Jezus mówił, że tak lepiej będzie. Lepiej. Ale mamy coś, taki mały niuans, tak? To święto, które my świętujemy, to kto jest głównym postacią tego święta? Duch Święty? Nie. Jezus. Bo On weszedł k Ojcu, On otrzymał od Niego dar i On wylał na nas. Wrócimy do tej historii про dzieci, które mają obietnicę od rodziców, ale niedobrze się powodili. Wszystko jedno otrzymali prezent. My nie możemy otrzymać od Ojca coś, jakby nie mieliśmy tego pośrednika, Jezusa Chrystusa. Bo jeśli, jak
порівнюють нас і дітей, да? Ну, вони так би, ми б хотіли, щоб вони лепі себе, виховували себе, так? Але вони так, ну, добре, але ну, не так добре, як би хотіли ми. Але ми мовимо, ну, добре, ніх буде так. Чи ми, призна. Ми ще гожі, ніж наші діти. І якби не Ісус Христос, ніц не могли б ми отримати від Нього. Потребуємо цього посередника. І тому, коли мовимо о тим святу, то головним постатям Його є Ісус Христос. Бо то не виглядає так, що Ісус вшед до Отця, а Дух Святий зашед до нас. Ні, Он вшед до Отця, Он отримав презент, дар, и в зеленое свято он вылил то на костел. Кто есть главным постатем того свята? Кто то робить? Єсус. І ще одна річ. Я не звернув на то увагу, дякую пастор Станіслав. Ну, бо я не звернув уваги, бо в російському тексту так і написано, он вилив Духа Святого. А Біблія Варшавська написано, це там як? Справил. Так. І я не звернув на то уваги, ну, якби вилив, в шістки часи читав, вилив. І то має глибокий сенс. А що то означає вилив Духа Святого? Для чого вилив? Як то мусимо розуміти? Що робить пастор, коли хрестять діти? Він бере воду і вилива, ну чи кропі, то вилива води. І тут видимо такий образ Ісуса як пастора, каплана, який вилива Духа. Тобто он робить хрест свого костюла, хрест в Духу Святим. І то знов вказує нам на нього як нашого посередника, нашого каплана перед Отцем. Не ми отримали ten презент, бо якщо ми грешними, ми потребуємо, щоб хтось відкупив нас грех, наш грех. Хто це зробив? Ісус. Он вмерв, щоб відкупити наш грех. Вмерв і що стало пізніше? З мертвих став. З мертвих став, і Бог своїм рукам підніс його, дав йому дар Духа Святого, а Ісус не powiedział, о, ну добре, мама, teraz Духа Святого, wszystkim do widzenia, так? Бо Он есть нашим добрым капланом. Он вылил Духа Святого на нас, чтобы Его костел начал лепі розуміти Слово Боже, лепі розуміти, що Бог хоче, щоб робили ми. Що Бог хоче, щоб жили ми. І Он спіра нас в нашому життю. То насправді несамовитий Божий дар. Щось. І дякуємо нашому посереднику, нашому каплану, Ісусу Христусу, який справив то, який, по-перше, став нашим посередником, став нашим капланом, який відкупив наш грех, і який, отримав дар Духа Святого, вилив його на нас. Ніх йому буде слава, хвала. Амінь.